You're listening to 90.8 Hills FM Radio. This is 90.8 Hills FM radio station, using our voice to rate your choice. Stay tuned. Hi, ladies and gentlemen. This is your RJ Gugu Haralu, and welcome to 90.8 Hills FM and the Voice of Change. Today, we have a wonderful person with us, and her name is Jolly Rolnu. She is an educationist. She is an adventurous person who has had a vast experience on a social circle, and currently she is working as a member of the Childline Dimapur district, and she is a mother of a two beautiful girls, and she is someone who is passionate about social development and women empowerment, and she herself is an example to lead the way. And we're very fortunate today in our studio to have her, to hear her stories, and also in terms of knowing her as a person. Who is this person behind this social change that she is pursuing through her work, working in the field? And at the same time, what is her message that she can share with us through her observation and experiences that is happening in the Dimapur district, especially? And this is why we have here today, and we're just so happy that she said yes. And today's conversation is entirely going to be a little brutal, filled with truth and facts, but also with a concern as a mother, as a citizen, as a member of the community, that there are many areas that all of us can get together and be of support and create an atmosphere where everybody feels safe, our children feel safe, our women feel safe, and how many of us can do still so much. And it is here that we would like to welcome you, Jolly, to our 90.8 Hills FM. Thank you, Gugu, for having me here. I'm Jolly. Presently, I'm working as Childline team member and also a Mahila volunteer, Mahila police volunteer. Oh, that's wonderful. So maybe we can start here. Olop apuni. So today, my friends, we would be speaking more on Nagamese because Jolly feels, and I also feel, that our listeners are going to be more comfortable also in Nagamese because there are going to be a lot of listeners from different walks of life, and Nagamese is also a medium of reaching out to a wider audience. So we would appreciate that if you could accept our conversation in Nagamese, and if you feel that this is something that you would be happy to hear from us, then you know where to find us. Comment and do share what would be the best way to communicate for all of us. So let's start with Nagamese. To Jolly, apuni nijor laga, apuni kun ase, moi khan la audience karne, listeners karne olop koi dile bhal hobo. Who is Jolly? Jolly kun ase? Thank you, Gugu, for the question. Moi Jolly Rolnu, team member of Childline, aro police Mahila volunteer, aro ami tinta bacha laga ama ase, aro ami duita bacha laga grandmother ase, ami widow ekta ase. Aro ami kile enika Childline te kam kuri ase koile toh, ami life saving te ami involve kura toh ami bishi khushi pai, especially maiki aro bacha khan ki modop kura toh ami ekta blessing bi pai aro moi khushi bi pai. Thank you, Jolly. Koa nishina apuni Mahila Police te bi ase as a member, as a volunteer. Aro apuni Childline Dimapur District te bi ase na. Hoile bi itu agote apuni alag kam bi kuri thakishe. Itu olop kobo apuni. Okay, ami in the first place, ami ini school, private school ekta te assistant teacher thakishe. Then ami NGOs laga kotha huna para ami ekdum, ami bishi sociable manu ase, open manu ase, friendly ase. Etu para ami NGOs khan te join kuribole mon thakishe. Then ami interview ja time te female sex worker laga project, TI koi, targeted intervention koi. Itya toh hoile under NSACS, Nagaland State AIDS Control Society te ase hoile bi ami join kura time tu hoishe koile toh under Avahan thakishe. Aro utu toh ki project te moi join hoishe koile toh, ami khan toh female sex workers khan logote HIV prevention karne kam kuri thakishe. Then later on ami tate pra ekta moka bhal paishe ki ami UNICEF laga under te bi 2 years kurishe. Aro itu project toh NGO ase, itu karne project toh alop sal karne term condition thaki kena kure. To utu UNICEF project khotom hoi kena ami under Ratan Tata Trust vocational te kurishe. Inia hoi kena ami young women entrepreneurship laga training bi khotom hoishe. Then ami aro project itu khotom hua piche te migrant laga project te aise, itu bi under NSACS te thakishe, HIV prevention laga field thakishe. Then from tate pra ako moi orphan vulnerable children khan logote aro HIV prevention karne bacha laga kinika hui kena baba ama pura likha nai aro tai khan bacha HIV hui kena bahar te ulai kena status kobo napare, nahoile bi tai khan manu ke face kuribole dikdar ase koa time te ami khan bacha khan ke modot kura toh tai khan laga Aadhaar nai, Aadhaar banai dise, bank account nai, bank account banai dise, enika koi kena moi khan orphan vulnerable children khan ke reach out kuri thakishe. Later part ami itu la project khotom hua piche te ami Childline te join kurishe and till date ami Childline te kam kuri ase. Iman experience. To apuni la itu experience te apuni ki sabse bhal paishe? Mane apuni la mon khushi hoi, sab te apuni mon khushi ase. Hoile bi ekta choose kuribi koishe koile to kuntu experience tu apuni karne ekta khushi thakishe? Ami karne bishi khushi pai thakishe, ki kurile bi khushi para kuri thakishe, of course. Kile mane itu NGO te as a social worker ami khan choose kuri thakile to ami social worker ekta hobole bi fit nai bhabe. Hoile bi ami ki kam kure, ami with dedication, mon di kena, kala boga nasai kena, ini kam kuri kena aha time te sob bi bhal thakishe de, but then ami ki choose kuribi koishe koile to Childline is the best. Itu kobo paribo. Okay, to I'm sure apuni la sathini khan, sathi khan, Childline Dimapur te thaka khan itu huni kene bisi khushi pai thakibo because it's an encouragement. Aru mon te khushi nai koile to kam kuri thakile bi iman sal na, we don't feel fruitful. Aru apuni la story para olop huna bi janibo para bi mon khushi kuri kene kam kura to kiman sal kam kuribi, chutu hoile bi, dangor hoile bi, lamba hoile bi, you know, ekta khushi aru kobo napara ekta khushi ase etu to. You can't explain. Aru choose kuribi koile choose kuribo napare etu because it's a calling na. So Jolly, moi ekta interesting ekta hudibole mon thaka tu, I'm sure moi khan la huna manu bi janibo mon thakibo. You have worked with sex workers, right? To moi khan la Dimapur district te specially etia puila para bi ase, hoile bi etia bi ase. Moi khan la district te sex workers, the population is growing na. To apuni la experience te, apuni la observation te, apuni tai khan logote kam kuri kene aha tu, apuni kunba points khan na, moi khan janibo lage la kotha olop koi dile bisi bhal hobo niki? Thik ase. Itu commercial sex worker laga ami khan ki janibo lage koishe koile to, bishi manu to ami khan ke cholai use kure. Itu kobole mon ase. Kile mane, like, ami khan Naga manu khan to sex workers hoishe koile to bishi discriminate kure, bishi ghin kure. Aro moi khan laga Naga manu khan to ki ase koile, it's a choice kobo pare. Kile mane, Naga manu khan ki to bishi wala to within Nagaland, outside to ami kobo napare. Hoile Nagaland te ase koile to ami khan awareness di kena sex work nakuribi. Itu pora to alag kam chutu mutu hoile bi dukan te, showroom khan te kam kuribi, na hoile diploma, nursing khan bi jabi koina. Inika ami khan bishi maiki khan ke bi modot kurise. Hoile bi tai khan pleasure karne, goods karne, inia hoi kena tai khan to poisa karne bishi bhag to jai jai. Ami khan aro plain manu khan to compare kuri napare, because plain maiki khan to hoise koile to pura likha nai, tai khan laga bosti te jai kena pimps khan para, dalal khan para, tai khan ki false promises, shadi kuribo, na hoise koile bi Dimapur te bhal kam pai ase koina tai khan ki false promise kurina ani kena tai khan ki to trafficking kuri de. Enika hua para plain maiki khan to polabole napar laga bi hui jai. Aro itu long term kile into sex work hui jai kuishe koile to tai khan itu plain maiki khan to utu easy money to earn kura suru hoishe, itu tu tai khan dukh kuri kena pasna ulai na kam kuribole mon nathaka hui jai. Itu karne ami khan Naga maiki khan ki, our sisters, ami khan la buini didi khan ki kobole mon ja to, ami khan manu laga, manu para ami khan ki bhal para najani kena stranger ekta para na hoile bi ek bar short term log pai kena ami khan ki cities te hoishe koile bi, Dimapur te, Nagaland, within Nagaland te ami khan ki job dibo na hoile bi easy money, easy earning ase koile to tai khan laga trap te ami khan fall na kuribo lage. Itu aware kuri na thakibi koina kobole mon jai. Okay, awareness ekta ase. Ketiaba to eneka bi bhabna kure that, aya, moikhan la Naga maiki khan to iman blessing ase, in the sense that our community, moikhan la community to ekjon ekjon ke sai na, ki ki hoile bi, nimok hoile bi, as neighbors also, ekjon ekjon la share kuri ne sa manu community ase. But saishe koile etia to jolly moikhan la society bi bishi change hoishe to na, lifestyle bi change hoishe, moikhan la needs, moikhan la wants khan bi bishi change hoishe, migration bi bishi kuri ase, bosti para town te ahi ase, bacha khan la education karne, nohoile bi etia koa nishina moikhan la society progressive te ja tu, so many demands na. To apuni la experience te, apuni Naga maiki khan ke log pa time te, I mean, etia to deny kuribo napare, khali alag community maiki khan hi ase nohoi kene moikhan la nijor maiki khan bi, as a sex workers, they are there, that's a reality. To apuni tai khan ke log pa time te, what kind of challenges, nohoile bi tai khan la kahani huna time te, tai khan keneka itu sex working industry te ahi jaishe, itu olop share kuribo paribo? Moi itu kile hudi ase koile to, moi khan to social media te purishe koile, say for example, moi khan la maiki khan cities khan te, metropolitan cities te, we talk about massage parlors, na? We talk about hotel industry. Newspaper khan te ulai, social media te ulai, kunba kunba maiki khan ke dhurishe koishe police khan para, na? Aro itu maiki khan ke dhura jaga te iman jon North Eastern states para ase koishe. North Eastern states kuri kene aro divide kuri kene Nagaland, Manipur, et cetera, et cetera koi, na? Enika time te moikhan la social media te manu khan la comment, kunba khan to certain percentage khan to koi, "Eh, itu to tai khan la life ase. Moikhan tai khan ke palia bi nohoi," in the sense, Nagamese te to palia means we are not earning for them, itu la matlab para koa ase. Aro kunba para koa ase, nohoi, moikhan la community la nam bia kuri ase, itu kunba percentage eneka koi. Kunba percentage khan to upai nathaka karne, they don't have a choice, na? And so many thousands of reasons are there. Hoile bi, we have never heard from the sex worker's mouth what forced her, ki la circumstances te tai, eneka situation te tai, she became a sex worker. Apuni share kuribo paribo? Thik ase. Ami khan laga Naga maiki khan phane saishe koile to, like, hidden sex workers khan bi bishi ase, which NGO khan para to reach out kuribole napara laga bi bishi thake. Mobile sex workers ase, tai khan kute kute hoile bi customer paise koile move kurina out of Nagaland hoile bi ene hoina birai thaka bi thake na. Hoile bi, like, at present, sex worker, Naga maiki sex worker nai to kobo napare. Itu to ase because ami itia sex worker project te, commercial sex worker project te charishe koile bi to ami la purana client khan bi log pai thake. So inika kinika takhan itu te first place te kinika itu trade te gushishe koile to education, parents khan pra bhal pra takhan ki pura likha kuri dia nai starting pra. Itu pra takhan to knowledge nai, ki bhal ase ki bia ase kua to jana nai. Aro yate Dimapur pra born brought up kurina town pra ula laga nahoi kena bishi bhag to busti pra ai kena Dimapur te settle kuri kena first place te dukh paishe. Aro mota ini log pai kena khushi pra khushi khushi te shadi hoi jai kena settle hoise. Settle hua piche te takhan mudu khabo. Aro itia to koishe koile to dawai kha maiki to bishi komti hoise among the Nagas. Puila to bishi thakishe, when I started way back 2006-7 te to itu flyover under te to sob dawai kha maiki khan, Naga maiki bishi thakishe, 50-50 thakishe. Dawai kha mudu kha khan. Itia bi mudu kha khan to bishi ase, hoile bi dawai kha khan to saishe koile to olop to komti hoi jai ase. NGO khan pra bi bhal pra monitor kuri ase, itu biswas ase. Hoile bi takhan itu taikhan laga kile takhan aro sex work te bishi focus kurishe koile to takhan mudu khai, taikhan dawai khai, utu dawai khabole laga poisa khotom hoishe koile to taikhan alag earning nai, because taikhan pasna ula laga kam kuribole mon nai. Itu karne easy money bisari kena taikhan sex work to aro activities to extra hoi jai. Inika hua pra taikhan poisa easily poisa to earn kuri lobo, utu pra aro dawai khabo, utu pra tai laga mudu te supplement kuribo, ine hoina taikhan sex work te gusi jai. Aro kunba to like specially Naga maiki plains khan logote, phaltu plain khan logote dawai kha, mudu kha, mota ke log paishe koile to mota khan pra bi force kore taikhan ki poisa bisaribo lage, sex work te involve kuribo lage, inika khan bi ami khan bishi log pai thake. To kunba to ghor te bacha palibole aji khabole nai kuishe koile to taikhan upai nai, taikhan itu sex work kuri kena mota eku nakuribo, mudu khai thakibo, dawai khai thakibo, birai thakibo, maiki to jai kena customer bisari kena sex work kurina utu laga din te ki earn kurishe itu pra ghor te khabole bi kini kena loi jabo aro tai nijor laga mudu dawai kha te bi supplement kuri thake. Itu taikhan pra inika ami khan taikhan ke intervene kuri kena kinika hoina apni itu laga trade te phasishe koile itu laga jobab to taikhan ami khan ke di thake. To taikhan enika nijor la kahani share kura time te, I'm sure easy nohoi taikhan bi na, means nijor la enika kobole na, but in the society te taikhan to thrown out hoishe to. So taikhan manu khan ke blame kure na nakure na, they have just accepted this is our life? Taikhan manu manu upor te ase, kunuba to nijor ki ami la life ase, ami la khushi ase, ami ki kuribo kuri ase, inika bi ase. Kunuba to parents khan ke bi blame kure, kunuba to friends khan pra khud te pra jaile kam nakurina poisa pabo, nijor gao bikri kurina poisa pa to iman asani ase. Kunuba to friends influence bi bishi ase, taikhan itu trade te aha to. Plus kunuba to koa nishina mota khan pra bi force kura khan bi thake. And apuni la experience la hisab te, your observation, apuni bi taikhan logote je awareness khan, sensitization programs khan kura time te, workshops khan kura time te, apuni bi kene experience kurishe, like, you know, working with the sex workers, markets khan te jai na, apuni age te bi share kuri thakishe, kenika feedbacks nohole remarks pai apuni bi market te ja time te? Itu commercial sex workers khan logote kam kura toh bishi challenging ase, easy nohoi. Ami nishina bold, open, enika manu nahoishe koile toh, olop sorom, timid khan hoishe koile toh, itu kam toh kuribole napare, naparibo, itu kobole mon ase. Because, like, as a Christian, kunuba toh religious manu khan bi bazar te itu sex worker khan ki jai kena ami khan intervene kuribo, HIV prevention karne khota koi kena thaka time te log pai toh, china jana log pa time te ami khan ki koi, "Ahibi na, itu khan rindi khan ki toh mili kena mari kena khetai dibo koa khan bi thake. Kunuba toh, "Aya, kile apni toh dusra kam napai kena itu rindi khan logote birai ase?" itu koi. Aro kunuba khan toh like, mota manu kun itu maiki khan ki services karne bisari bole ahe, ta khan bi ami khan bi sex worker ase koi kena, moikhan la identity toh ulta bhabi kena ami khan ke bi jabo, enika bi hudi thake. So like itu time te tai khan ami khan ke hudile bi ami khan bia napai. First, second, third, ami khan tai khan ke para tak ami khan toh social worker ase, ami khan ne HIV prevention karne ase. Itu karne itu apni khan tai khan lote service jaise koile bi prevention karne apni khan preventive measures cholabo lage koi kena utu customer khan ke bi ami khan educate kore, khali sex worker ekla nahoi kena na. To enika hua time te ketiaba toh bishi embarrass bi hoi jai ami khan bi, kile public area te ami khan ke bi eni IB jabo, jabo na najabo, poisa iman dibo, restaurant jabo, beer khabo, enika question toh alag alag hude. Kile mane, takhan bi ami khan ke itu social worker ase koi kena najana pra. Hoile bi later part ami khan educate kuri di kena takhan bi ami khan ke dikhile toh sorom toh lagi jai. Hoile bi itu ki kobo, bishi challenging ase because itu ami khan la commercial sex worker khan pra bi ami khan koa toh sob toh yes toh nakoi. Ketiaba tai khan karne program organize kuribo, tai khan bhal karne, tai khan laga, tai khan toh daily into activities ase, sex activities ase, itu karne tai khan ki like every 3 months HIV testing jabi, enia koa time te kunuba toh mani kena jai. Hoile bi kunuba manu toh, ami toh poila test kurise, HIV nai koi kena bi takhan laga prevention measures cholai ase na nai, takhan laga Services Act te toh ami khan suku pra nadikhe. Itu karne itu takhan ki mobilize kuribole, takhan laga, takhan ki mobilize kura toh ami khan toh eku benefit toh nai. Hoile bi takhan la benefits nimite itu workers khan, NGO workers khan pra approach kura time te bishi manu toh deny bi kure. Itu karne bishi challenging ase. Plus commercial sex worker khan pra ami khan ki dukh dise, enika laga toh nai de. Kile mane takhan karne kuri ase, takhan nakuribo koile bi moikhan poslai kena kuri loi. Takhan nakuribo, nakuribo koise koile bi, that's not a problem. Itu bi ekta hoi jai. Takhan nijor la life ase. Hoile bi there are certain times ami khan ki ini citizens khan kobo na ki ekta kobo, moikhan ki manu khan pra threaten kura khan bi bishi face kurise. Moi toh ekta group ekta pra toh ami ki life threaten bi kurise. Hoile bi I'm happy, I don't give up because ami toh eku galti nai. By the time ami Naga Mother Association khan ki report kuri dise ami la life threaten kura karne. So that time Naga Mother Association khan pra ami karne stand up kuri na fight back kuri dise. Etu time te utu pressure group toh eku kuribole para nai. It's so unfortunate etu khan huda time te that as a social worker, society karne kam kura toh, it's not easy at all. In fact, enika time te bi, when you're giving your best, na, nijor karne bi na bhabana kuri kene, moikhan la manu karne bhabana kuri kene, enika kam kuri kene aha toh it's actually a very thankless job, na, Jolly. It's not, manu toh appreciate bi nakure majority, ulta hasi diye, na. To enika time te iman saal enika kam kuri kene aha toh, what has kept you going? I'm being very pessimist also at the same time because moikhan toh human being ase. Mon lamba kotba jaga te thake, mon lamba kotba jaga te nathake. Aro ekela kura bi nohoi, hoile bi as an individual, na, how do you derive your motivation from? Morning te uthi kene, na, aro rati te huma time te, na, ki bhabana thaki kene humai, aro ki uthi kene, aro kam tu chulai, etu na, I think moikhan la huna manu bi janibo mon thakibo, because your story is such an inspiration, because bisi bhag manu society karne kam kura takhan la story nakoi na. Etu karne aji la conversation te etu janibo mon ase, at least from you, na? Thank you. Bishi interesting ase. Starting with my life, ami kobole mon ase. Ami tu bishi bacha time te shadi hoise. Ami 16 years para shadi kurise. To ami, I was only in class 11. Enia hoikena ami shadi kurise aro 17 te to ami bacha bi pai jaise. Enia hoikena ajikali moi dhamali kuri thake. Those days child line thakise koile to ami bi etu victim ekta hobo na koikena ami khan hasi thake. Etu koa nishina ami to iman bacha time para shadi kurise. Aro then ami la parents khan para ami ki etu para nahobo aro alag kurina studies te focus kuribole moi ke bishi request kurise, moi ke bishi pressure dise. So enia hoikena along with my daughter, ami, I came back to my parents. Moi la baba ma logote wapas ahi jaise. Ahi kena thaka time te moi la parents khan to ami ki studies karne ready kurise. Then ami bi okay fine koina ami bi aro moi la studies continue kurise. By the time, ini bacha ase, eku bhal bia enika bi najane, frustration, depression enika manu para moi ki ki kobo, ami to divorce hoi jaise, ami bacha la ma ase. It's a very big challenge. Kile mane na, chukri ase na ki koile bi nohoa hoise, ama ase na ki hoile bi nohoa hoise. Where do I fit in? Itu laga na bishi disturb lagi thakise de, as per my experience. Hoile bi my parents were very supportive. Enia koina whatever it is, apni tu ini eku nohoi, bacha bi ami khane sai lobo, apni tu apni la studies te focus kuri kena carry on kuri kena ami tu freedom ekta dise. All thanks to my parents. Enia hoina thaka time te ami khali puri thaka to nahobo, ami part time job bi kuribole mon ase koi kena orphanage home ekta te ami volunteer kuri na warden kuri thakise. Enia hoina ami moi la study bi continue kuri thakise. By the time moi NGO laga enika HIV prevention laga project ase enia no to iman interesting na, bishi interesting thakise. Moi aya etu tu kinika kurina etia to etu khan tu kinika, how to go about koina moi ki question ekta aise. Etu time te one of my friend tai para moi ki koise, vacancy ulai kena ase, try kuribole mon ase na nai koise. That when I was in BA final. Enia thaka time te moi tu iman interest hoi jaise. To enia hoina I went and faced the interview in the morning. Evening to ami laga utu Akimbo Society koi kena NGO ekta ase. They work for commercial sex workers on HIV prevention. To enia hoi kena evening te to you got through koise. To I was so happy, excited. Enia hoi kena moi moi la school te resign kuri kena Akimbo te join kurise. To first few days to it was a challenging for me. Moi bi iman sorom lagi thakise, how to approach, kinika kotha kobo, because as a social worker, being working with a commercial sex worker, ami khan to, ami khan la Isor para ki ami khan la body te dise, sob to name one by one, name to particular nam to kobo lagi jai na. Itu time te iman sorom lagi thakise. But in the evening, moi naparibo la, enika bi bhabna ekbar to aise de. Hoile bi moi la friend para bi moi ki koise, apni to paribo, ek hafta kurile apni interest wala hobo, ini kuribi koi kena, she keep pushing me. To enia hua to ami bi continue kurina thaka to, like, maiki khan, bishi manu time na hoi kena shadi kura khan, frustration, depression te thaka khan e sex work te bi bishi gusa laga log paise ami. So, like, I was so thankful on the other hand, aya, moi bi itu NGO to aha nai koise koile to, ki jane, I might be land up somewhere like them also. But thank God, thank my parent, moi at least ami studies continue kura para manu nishina qualified na hoise koile bi, I managed to be on the safer side, itu moi learn kuribole parise. Wow, Jolly, you've come a long way. Lamba rasta. Hoile bi agila rasta te bi, we want to wish you the best. Thank you. Because it's not the end of life, and the most beautiful part, huna nishina, you haven't given up. Na, and I think we shouldn't given up. Kinman bi dikdar hoile bi, and then I'm sure moikhan la huna manu khan bi, they'll be motivated and they're encouraged. I want to come back to a little bit backside. Aro etu tu now with the AIDS. So Jolly, newspapers khan te etia saishe koile, stories ulai, moikhan la people living with HIV. Aro takhan la stories sab tu no ulai, but it's the status right now in the state. It's growing. It's not even reducing, na? What do you think, apuni la field experience para, how and why, kile increase hua ase and not reducing, na? I just want you to share from your experience, nothing else. Yeah. HIV to hoishe koile kile bishi uthi ase koile to ami khan manu khan e careless kobo na, faithful nohoi kobo. Not faithful to one's partner. Bishi bhag to ami presently ami HIV field te kam na kore hoile bi, I have some of my patients to takhan karne ami services khan to assist kuri di thake. Hoile bi ami khan, ami kuri kena thaka time te hoishe koile to way back ase, utu time te hoishe koile to awareness bi komti thakishe hola. Hoile bi right now saishe koile to, itia saishe koile to, iman bhal para Nagaland State AIDS Control Society khan para bi every now and then HIV laga awareness bi di ase, program bi kisim kisim bi conduct kuri ase. Each district te program alag alag bi kuri na thaki ase. Hoile bi takhan to takhan la part te to bhal para kuri na jai ase. Hoile bi ami khan manu khan para negligence, service kote di ase, tate NGO ase koile bi, nijor laga chutu mutu problems thaka time te bi takhan help seek kuribole mon thaka nai na ki, etu bi bhabana kore. Kile mane, as per the NACO guideline, any person having more than one sex partner, takhan ke to as a commercial sex worker consider kore to. So like, ami nijor shadi kuri kena, ami nijor mota logote faithful na hoi kena, ami mota kisim kisim logote ja time te, maybe ami kunuba nosib bia hoina HIV positive partner log paishe hola, utu manu ke log pa time te ami tate para bi lagishe bi pare. Hoile bi ami to itu te to iman kobole laga to ki kobo koishe koile to, faithful nohoi nijor partner logote. Chokra chokri hoile bi ajikali to ekta umor punchishe koile to boyfriend girlfriend rakhi jai. Poila time, itia laga time to bishi alag ase. Poila time to moikhan physical intimacy to iman nai hola. Hoile bi itia to affair shuru hoise, boyfriend girlfriend rakhishe koile to bishi manu to physical intimacy te bishi focus hoi jai bacha khan bi. Aro itu ekla nahoi kena takhan nisa pani, modu khabo. Ajikali to dawai bi iman trends ase, trends te chuli ase, sunflower ase, weed ase. Itia moikhan bacha la case kuri kena ja time te hoile, even 14, 15 years takhan weed khai, sunflower khai koi kena takhan drugs te bi bishi involve kuri ase. Utu time te itu bacha khan to tai kun ki mili ase, itu utu particular manu to ami laga girlfriend kobi, ami laga boyfriend kobi, itu laga behaviors to kinika ase, itu observe na kore hola. Itu time te nosib bia hoi kena ekjun HIV positive manu log paishe koile, utu ki without using protective measures chola nai koishe koile to tate para bi lagi jai. So like, ami kobole mon ja to unfaithful towards one partners aro careless, negligence kobo. Aro kile mane HIV to asol to koishe koile to moikhan four routes of transmission koi thake na. Utu ajikali to like, using of infected needles and syringe khan bi, itu bi ekta route ase, hoile bi utu to ajikali to needle syringe to single use hi hoi jaise to. To chances to bishi komti ase, aro infected blood transfusion koi. Hoile bi blood transfusion bi saise koile to sob to screen kuri kena blood donate kure, screen kuri na hali ase to. Aro ekta to hoile infected pregnant mother to child koi. Itu hoile bi to Ama to judi pregnant hoise koile, etia to HIV testing to mandatory ase sob hospital te. To utu time te tai laga status to jani jaise koile, ama to medication shuru hoi jai. Dawai khai kena ama para neglect na kuri na tai la medication to adhere kuri kena ART dawai to antiretroviral therapy to bhal para khai thaise koile bacha to safe bi hoi jai to. Itu karne main to moikhan etia to kote para lagi ase koile to through sexual routes para lagi ase. Itu para bacha khan hobi, dangor khan hobi, moikhan sex to randomly khushi khushi kurise koile to careless hoise koile to moikhan bhal para ki kurile HIV lagi jai, itu khan bhal para najanise koile to itu to everyday itu HIV to reduce hobole laga to kotha nai, hoile bi uthi thakibo. Itu moi to, moi laga as per my experience, itu hobo koina bhabe. So, Jolly, now we have touched the topic on sex, na, which is something very taboo, etia bi, na. To iman awareness kura time te, bacha khan laga schools khan te ja time te, church te ja time te, community leaders khan te ja time te, Childline has this session on sex education, good touch and bad touch, na. Apuni etu ekta duita point kobo paribo? Safe touch, unsafe touch, good touch, bad touch, ini itu bi koi. Hoile bi like, ami khan manu khan to bishi kitiaba to blunt hoi jai. Ami khan bacha ekta sundur cute ekta chokri hobi chokra hobi dikhise koile, we just blindly go and kiss them. Mon te eku litra to thaka nai hoile bi, so cute, I love her, I like her koina ami khan jai kena takhan ke kiss kuri dibo, na hoise koile bi takhan ke ini khushi khushi uthai dibo, duri dibo. Itu time te utu bacha to by chance uneasy feeling thakise, manu chua para, manu para kiss kuri dia para, she feel or he feels dirty, ine hoise koile to, that is totally unsafe touch. Kitia manu para bacha ekta ke chui dise, as long as bacha para to eku najani kena, eku dukh digdar kura nai. Inika hoise koile ekta kotha hoile bi, when a child doesn't feel comfortable, when a person, it's not only about child, but even for adult also, when a person doesn't feel comfortable, it is unsafe touch. Itu karne puila time, itia time bishi alag ase, manu ki khushi khushi jai kena chubo, smooch kuribo, itu khan to unsafe touch hoi jai. Kile mane, ami khan bishi bhag to schools khan te jai kena bacha khan logote Sunday schools khan te jai kena ami khan bishi bhag to safe touch, unsafe touch laga education dia to kile ase koise koile to ajikali molestation case khan bishi ulai jaise. Aro maybe itu kun tai ki touch kuri ase, adult manu hobo pare, minor hobo pare, kun touch kurise, tai laga mon bitor te ki laga intention para jai kena chui di ase, ami khan ketia bi najane. Hoile bi bishi manu para to, like, bacha ki morom kura nisna ekbar duibar touch kuri thakibo, aro utu bacha tu innocent ase, utu maiki tu innocent ase, eku koa nai koise koile to advantages as tai itu laga advantage loi kena ek din, one day or other day, itu bacha ki biya kuri dibo pare, molest kuribo pare, rape kuri dibo pare. We never know. Itu karne ami khan bacha khan ki koa to hoise koile to, there are five parts in a body which we should not allow. Alag manu ki moikhan laga body chubo na dibo lage koi kena bishi bhag ami khan sikhai. Itu moikhan la chest part ase, moikhan la lips ase, moikhan laga private part ase. Private part in the sense, ami khan kute pisap kure, ami khan kute paikana kure, itu khan to hoise koile to manu ki chubole na dibi. Judi manu pra itu part se chui kena, chuise koile to, apni pra sobse trust kura, maybe in the school hoise koile to your teacher, your friend, whom you can trust. At home hoise koile your mommy, your daddy, your auntie, apni trust, kun ki sobse trust kure, itu khan ki kobi, aro itu khan pra report kuribo pare. Enika hoise koile bacha to bishi biya na hua, bad to worse na hua age te, itu khan to ami khan bacha ki to bachabo pare. Otherwise, moikhan bacha ki itia pra good touch, bad touch, safe touch, unsafe touch, itu shikai na dishe koile to, moikhan la bacha pra to manu pra ki kuri ase, itu bi najana hoi jai. At the end of the day, eku najani kena, chua manu to chui, chui, chui na, at the end of the day, last te bacha ke rape kurishe. Utu time to moikhan regret hoi, aru too late hoi, manu ke shika bole bi na, itu karne itu good touch, bad touch to, ama, specially at home, baba pra to maiki bacha khan ke to itu sex laga, ami la breast laga, chest laga kotha kobole digdar ase. Hoile bi, it is the duty of a mother, bacha ke ghor pra, inika manu pra apni ke chuishe koile to, apni chest te chuishe, breast te chuishe koile, apni pisap kura jaga te manu pra chuishe koile to mami ke kobi de, itu bhal nai de, manu ke chubole nadibi de. Itu laga safe touch, unsafe touch to ama khan ghor pra itia pra shika suru kuribi. Otherwise, later part te kiba bia ekta ulaishe koile to regret hobo. Itu kobole mon ase. Thank you, Jolly. Itu eman bhal pra clear pra koi dia karne. But there's also an adverse, mane, we know very well that bacha khan, kunba khan, nijor teachers khan ke koi dia, noile trusted person khan logote jai kene share kura khan, those adults, they have told the child to be quiet. Na, what do we do with at that point of time? Eneka cases ase to. So now here you're saying kobo lage, but for many years we have also had cases as adults when they tried telling to the elders, na, nijor ama ke, nijor elders khan ke, eneka hoishe moi logote, nohole bi confusion state te thaka time te, just to clarify also, eneka moi ke chuishe ho, na, and then takhan la nijor elders khan whom they trust, takhan pra support dia nai, and then they've gone through so many traumas, na? What is your thought on those lines? Eneka cases te? Eneka la cases bi aha to ahi thake. Hoile bi itu judi bacha pra ekdam apni ki moi ki trust kuri kena, tai la problem to share kurishe koile to, ji hoile bi kun jaga te itu bacha karne modot pai ase, itu report kuri dibo lage. At the end of the day, apni khan itu report kura nai. Last te alag rasta pra itu khobor paishe. Ami moi laga teacher ke bi koishe, moi laga aunty uncle ke koishe, ama ke koishe, hoile bi takhan pra ami ke nakobi, chup thakibi koina bacha ke to rukhai kena rakhishe koa to ami khan pra janishe koile they are liable to punish. Kile tai jani kena iman dangor issue te jani kena lukai rakhile to takhan bi punishment pabo. Itu bacha as per the law na. Itu karne kinika kuri kena itu khan, bacha khan to kinika help kuribo koishe koile to manu ekta bacha pra apni laga bacha na hobo pare, apni la neighbor bacha hobo pare. Hoile bi as a mother, as a auntie, as an elder sister, ami khan bacha laga ama ase, na hoile bi ek din to bacha laga ama hobole ase. Bacha laga attention, bacha pra ami khan la attention lagi ase koile to ini ek bar hoile bi mon di kena huni dile bhal ase. Aro kote report kuribo, ki kuribo, what next koi kena modot kuri dibo lage. Kile mane like, recently laga case ase. Kunuba manu to nijor mota pra bacha ke, nijor bacha ke molestation, rape case khan bi case ahi thake. Itu khan bi bishi manu to lokai loi. Hoile bi kunuba maiki khan to iman courage hoi kena, ami karne ami la bacha hi important ase, ami laga mota pra ami la bacha ke inika rape kurishe koile to ami nacharibo. Ami tai logote chari kena bacha ke loi kena khushi pra thakibo koi kena inika kunuba maiki to asol bacha karne fight kuri kena aha khan bi ase. Etu karne ami encourage kuribole, public khan ke encourage kuribole mon ja to, judi apni khan bacha ke abuse kuri ase, bacha ke physically, mentally, verbally, ki way pra hoile bi bacha ke abuse kuri ase koile to, ini 1098 te call kurishe koile to, ami khan pungchi kena ki way pra bacha ke modot kuribo, ki way pra family ke bi ami khan modot kuribo paribo. Itu laga ami khan modot kuri thake. Ami khan Childline 1098 laga services to alag ase. Alag laga cases khan to complain kuri kena, FIR likhi na, letter likhi kena department te ami khan punchabo lage hoi jai. Hoile bi Childline laga saishe koile to just phone call away. Ekta phone call kuri dibi, we reach to the particular area where the incident is happening. Itu karne moikhan to at the earliest reach out kuri na moikhan modot kure. Itu karne 1098 number to digdar bi nohoi, charta digit hi ase, itu toll free ase. Anytime apni khan itu bacha la cases khan, below 18 years bacha khan la cases khan aishe koile to, any give a call 1098, ami khan punchi jabo, itu janai diye. Thank you so much, Jolly. I think it also means that any case of abuse, they can call 1098, aru 1098 para, it will direct to the correct agency. Na? But 1098 is specially for children below 18 years of age. Jolly, iman kotha kobole mon ase, hoile bi for the next episode we will keep it. But apuni ahi kene moikhan la studio te your real experience of the journey, you as a person, as a mother, as a social activist, as an educationist, as someone in the field with real experiences, with your own struggles. But the positive side is the support that you have from your family, the support that you have from your friends, the support that you have from the whole community. And you are one among them. Yes, I'm part of the Amanda group. So I think this is very important ecosystem itu. Nohoishe koile, as a social worker, moi khan la support, I mean, public la support nai, aru moi khan nijor karne bi kura nohoi. Hoile bi public khan karne, nijor manu khan karne serve kura tu, it's a blessing. And I think this is what we have been really rejoicing and the joy in our heart. Etu karne rati te huma time te aji ki kurishe, ki kuribo parishe, na, etu bhabana kuri kene aru kali ki kuribo paribo, etu bi bhabana kuri kene uthi kene we're able to achieve the day. And on behalf of 90.8 Hills FM, we want to say thank you very much. Most welcome. Aru, this is just the beginning of the conversation. Social issue is very vast. Aru ekta topic te bisi layers ase. Hoile bi aji, we just wanted to open the conversation about many, many issues in Dimapur district. Aru kiman kotha kuribo, it will be uglier because there are ugly side of it. But at the same time, there is hope. Aru, we want to move towards the hope side because with every problem, there's also solution. And we want to be part of the solution. Itu karne, ladies and gentlemen, moi khan la aji la topic to imani hobo. Kwa nishina Jolly Rolnu, she works for Childline. Aru 1098, that is a toll free number. Aru apuni 1098 te dial kurishe koile, as per the situation, incident to kot hoishe, the service provider will connect you to the respective district coordinator. Eneka kuri kene district coordinator kote ase, kote kuntu location ase, they will connect you and the work will be done. And by the way, apuni khan judi bhabana kuri ase koile to, moi call kuri kene judi moi la naam ulaishe nohole kiba hoishe, please do not hesitate because identity of the caller is kept discreet, mane it is kept secret. Itu karne itu bhoi nakhai kene apuni, this is how you can be also part of saving children's life, and we all need to participate in this. Apuni la bacha hobi, moi la bacha hobi, neighbor la bacha hobi, moikhan la suku te ki thik nai aru ki thik nohoi, itu jaga te moikhan sab hat hali kene bhal pra kam kurishe koile to, we can make Dimapur district a very safe place for our own family, for our neighbors, and for the people living in this state. So, Jolly, in the last, do you want to say anything positive to our listeners, and then we can wind up from there? Inika bhal homoi ami ke bi ahi kena ami laga limited knowledge Hoile bi ami la limited experience hoile bi share kuribi koi kena apni khan ami ke mata do bishi thank you janai di ase. Aro koa nishina aji ki koishe tate do sob te touch kurina jai ase, hoile bi ekta te bi full hoikena bi ja nai. So looking forward to work together. Mati thakibi, ai thakibo, aro kobole do bishi ase, hoile bi time do limited ase, etu karne anytime do keep in touch, call us, I will be here. Thank you. Thank you, Jolly. So with that note, I would be signing off. This is your RJ Gugu Haralu, 90.8 Hills FM. Aru log pabo de. You're listening to 90.8 Hills FM Radio. This is 90.8 Hills FM radio station, using our voice to rate your choice. Stay tuned.